Ciao, bravo, ciao Ram, un bacio papà, sì, bravo, piano, no, questa no, questa no, è di papà questa, no, no, è ludo, eh sì, è di papà, bravo, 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 corrado, bravo, piano, piano, bacio, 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 sì, sì, oh, c'è la penna, bravo, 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 bambino, bravo, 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 bacio, tanti baci piccoli, bravo, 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 bambino, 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 corrado, e papà non lo dici mai papà, pronto, pronto, pronta